Hello everyone, once again welcome back to my channel. Apni khan la osor te bishi din ahibole para nai, olop busy thaka karne. Hoile bi aji toh ekdam interesting video ekta loi kena moi ahi ase. Hope kuri ase sob manu apni khan bi bhal thakibo koina, aro apni khan dikha nishina aji la video toh thumbnail title te dikha nishina Mandon aro Arab taijon laga opor te kotha kuribole ase aro video banai ase. Hoile bi apni khan ke moi ekta kotha kobole mon ja toh, etu video toh kile banai ase na koina apni khan bhabna nakuribi. Mandon aro Arab hoise koile toh moi ke bishi khushi pai aro taijon la big fan ase, etu karne moi video toh banai ase. Apni khan bi eku bhabna nakuri dibi de koina etu apni khan ke first janai di ase. Aro video hoise koile toh please pra last tak skip nakurina sai dibi koina apni khan ke etu request kuri ase. Aro moi Mandon aro Arab ke jana toh, this year moikhan NSL thakishe, Nagaland Super League thakishe, etu time te prai moi janishe, jana toh taijon ke. Aro bishi khushi paishe taijon ke khili kena ja time te, taijon khili kena ja time te bishi khushi paishe. Hoile bi moi kokoi bhai ase koina toh moi najane na thakishe taijon toh. Hoile recently Doctor D Ao khila time te toh taijon kokoi bhai ase koina moi jani jaishe. Etu time te toh aro bishi khushi paishe. Apni khan bi dikhi kena thakibo pare. Moi Mandon logote ekta video banai na ase, aro taijon logote moi kotha kuri na ja time te bishi humble manu ase, aro bishi khushi pai ase. Duijon ke bi Isor para bless kuribo, aro personally moi toh bishi apni duijon ke bishi khushi pai ase, aro etu karne, aro duijon laga khila ekla nohoi kena friendship toh bishi bhal ase. Kokoi bhai nishina nohoi kena sati sati nishina na ekdam friendly ase, aro duijon ke sai kena toh moikhan bi bishi lesson hikibole la ekta ase. Etu karne Isor para duijon ke bi bishi bless kuribo duijon la journey te bi. Aro recently taijon para YouTube channel ekta khulishe, khuli kena ja time te within 2-3 hours te subscriber tu iman uthi jaise, aro views iman uthi jaise, bishi khushi paise. Aro aji sai kena jaise koile toh, aji sai kena saise koile toh 30K punchi na jaise. Etu karne moi sati khan ke bi aro share kurise ena, aro moi toh bishi khushi pai taijon ke na, khila hobi, taijon la friendship hobi, bishi khushi paise. Etu karne duijon ke bi etu koi ase, duijon laga journey te bi Isor para bless kuribo de koina, aro moikhan bi apni duijon ke sai kena bishi lesson hikibole la ekta ase koina apni duijon ke bi etu koi di ase. Aro all the best duijon la journey nimite, aro bi koi ase. Aro moi laga family members bi kiman jon ase, by chance koina taijon ke najani na thakishe koile, bishi manu para jani na ase, hoile bi by chance koina najani na thakishe koile toh moi title te taijon laga channel laga kiba di ase, naam di ase. Te apni khan bi jai kena check out kuribi, bishi bhal ase. Taijon laga khila hobi, taijon iman video bhal ani ase, duita ani kena ase. Aji tak toh duita ani kena ase, bishi bhal bhal ase. Etu karne apni khan bi jai kena check out kuri dibi de koina apni khan ke bi request kuri ase. Thik ase, aji la video toh iman hi hobo. Moikhan next video toh moikhan sob manu ke log kuribo. See you next video. Bye.